Naimbag nga bigat umalamyo amin, siyak na Kenrex bipolan ko, taga Kayamban, Ordaneta City, Pangasinan. Kaya nag-eskwela ta dita Ordaneta City National School. Dito tulo natin nga basta kubing ay ni Brownie nga aso ni JB, na insurat ni Hazel Ann S. Pasqua. Ni JB kat na simpat nga ubing, amin nga mayat nga ugali na adda ken kuana. Pwera iti maysa, haan na kayat iti aso. No adda iti makita na nga aso, ket apabugan na, ken pakpakulan na no kumaro. May isang aldaw, gimatang ni amang na iti aso, pinaganan datoy iti Brownie. Ni Brownie ket nasingpat nga aso ngem madi ni JP ken kuana. Kan kanayon na atoy, ababugen ken babauten. May isang aldaw, nagayayam da dijay tanggal, san na nga naimano, dijay sakada, so nga naikaglis isuna, madinam mo iti aglangoy. Nagiriag isuna sakpay nga limagto ni Brownie, ken ginuyin na ajibado na ni JB, tapno mailigtas na atoy nga ubing. Ket manipod ijay ngal daw, ket kinayat na metten iti aso lalo ni Brownie. Sa paylaubig adda iti nagalyo nga panggep atoy nga piyasa nga istorya.